Yawshaqzaq deuq-anr cawba naeq-eu jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr dzirjov parnaeq-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr dzirjov tsoeqnaeq taef-a. Cawba nya-euq tsawrhaq deuq-or arlawr, nawq nae cawba naeq-eu guiqlanq tiqgar-iq maqbyov-ir-a arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr baenae bi yur naf-euq gar dur-eu mae jeq arlawr. Sanqpaq Miqyaer-anr baenae dzirjov parnaeq-eu gar dur-eu mae jeq. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr dzirjov tsoeqnaeq taef-a laer aertaq-euq mae arlawr. Nawr yawshaqzaq tiq ghaq-anr cawba-eu teu, arnavni guiqlanq huiq-eu nga laer bisiq nya-eu gharduq aertaq-euq jeq pyeuf mae de arlawr, dawq heudeuq lawr. Nawr laqkhaq bi caer-awr nae ghaq bi ya-eu gharduq khawf pyeuf-eu mae arlawr. Aernar teumirnae cawba naeq nya-eu tsawrhaq deuq-aq, nuikhanr shir-awr nae laqkhaq caer-awq laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Aqcawq-anr cawba-eu deuq arlawr, guiqlanq za-awr nae guiqlanq heu-eu mae laer khawf aernaeq mawf mir-a arlawr. Aernar teumirnae cawba naeq nya-eu deuq-aq, ghawqmyani cawba naeq-eu maqaer, artsuiv taef-aer cawba naeq-eu maqaer arlawr, cawba naeq-eu jeq-aq,